Karena lôn pribadi, wasiat daripada habaib, 'oh watèe lôn lakèe izin woe u gampông, neukheun lé Habib Ahmad Aidit, mudir pimpinan dayah Malinjau, neukheun lé beliau, jeuet neuwoe u gampông, tapi syarat beuet seumeubeuet dakwah ikhlas ilallah hanjeuet putôh. Nyan nyang phôn. Wasiat nyang keudua neupeugah, nyak, meunyoe memang di gata taikot lagèe cara kamoe para habaib zuriat Rasulullah, maka wakafkan setengah daripada umur dan rezeki untuk agama Allah. Baiat kedua. Baiat nyang ketiga, supaya gata beuna lam doa lôn sabe, setiap lôn meudoa, maka hanjeuet putôh seulaweuet kepada Rasulullah. Hebat. Nyang pertama, 'oh watèe u gampông beuet seumeubeuet bèk putôh. Nyang keudua, 'oh watèe woe u gampông, siteungoh daripada harta watèe dumpeue nyan untuk agama. Nyang keulhèe, nyang peureulèe na lam doa habaib, na lam doa gurèe di sideh, bèk putôh-putôh seulaweuet. 'Oh watèe putôh seulaweuet, maka tanyoe putôh dari doa-doa gurèe. Nyan ban di sinan. Maka sebenarnya pengen dan cerita panjang, lagèe contoh Habib Alwi Abdullah bin Syihab ataupun dikenal dengan Ainul Tarim. Dan beliau bahkan wali kutub. Wali kutub nyan pimpinan para wali, pimpinan para aulia Allah. Nyan watèe geujak beuet, beliau hana geubeuet. Nyang keu lagèe nyoe, 'oh watèe geuteumeubeuet lé nyang jadi gurèe masa nyan, yaitu juga wali Allah nyang bernama Habib Abdul Rahman Masyhur, lé gobnyan beuet peugah lé kupi. Na jamaah leubeh droe pun lé kupi, lé kupi. Ikheun lé ngon Al Habib Alwi, nyan nyiroe aneuk asai beuet gadoh neuleng-leng kupi, hana neucok kitab, 'oh watèe woe gampông deungoe bèk na lôn beuet neupeudong keudè kupi. Hai meuseu lagèe sinoe, meuseu soe, inoe kufali, meuseu geubeuet tan, meunyan tapuhan, beuet asai acara linoe. Boboi kupi jadi beuet. Cè jamaah. Karena ka sabe-sabe ikot meukeubiyôh ateueh basi malam. Geutanyong lé gurèe geuh, lé Habib Abdul Rahman Masyhur, "Ya Sayyidil Alwi, peue jeuet gata tapiôh dari buet leng-leng kupi asai malam nyoe?" Jaweueb lé Habib Alwi, "Hai, ipeugah lé ngon Habib, ilôn nyang gadôh buet di malam leng-leng kupi, hana meujan kubuet, pajan malèe muku. 'Oh watèe kuwoe gampông bak ilôn hana kupeudong malèe buet, tetapi payah peudong keudè kupi." Jaweueb. Kemudian neukheun lé Habib Masyhur, lé Habib Abdul Rahman Masyhur nyoe, "Wallahi ya Sayyidil Habib, demi Allah ya Sayyidil Habib, lôn lam seumeubeuet nyoe lôn hazam até. Ya Allah, sebagaimana Sayyid Alwi mementuangkan setiap kopi ke dalam gelas para talib, maka tuangkan semua ilmuku kepada Sayyid Alwi yang menuangkan kopi." Geumeudoa lé gurèe geuh, "Ya Allah, sebagaimana Habib Alwi nyoe geuleng kupi bak mandum ureueng-ureueng nyoe, maka ya Allah neuleng ubena ileumèe nyang na bak lôn nyoe keu Habib Alwi nyoe." Sehingga padum thôn kemudian, Habib Alwi nyoe pun malém tanpa geubeuet. Asai gobnyan geuseumeubeuet lé gurèe geuh, peugah kupi likot leng kupi. Abéh leng kupi seutôt, abéh beuet. Darah dah, mungkin ampun. Hana gempa beuet. Tapi malém menjadi wali Allah. Man abiya hana gempa beuet, apakah bangai? La. Al-waliyullah la jahla fi. Wali Allah hana nyang bangai meusidroe. Man hana geubeuet wali Allah, allamallah, allamahullahu alaih. Maka Allah neutipeuet ileumèe kepada ureueng nyang khidmat kepada gurèe nyang meudoa nyan. Nyang keu nyan nyang peuna deungon ilmu laduni. Ileumèe laduni nyang tarumpok deungon khidmat kepada gurèe. Makanya meuseu lam kitab-kitab para ulama neupeugah, nyoe tips cara seumeubeuet, nyoe cocok untuk aneuk-aneuk geutanyoe. Nyang pertama neupeugah na awwalul aqli dan nyang keudua na afdalul aqli. Dua macam. Meunyoe awwalul aqli, IQ jih 3 aneuk miet, ataupun geutanyoe. Nyang keudua afdalul aqli, IQ jih leumah. Berarti meunyoe meunan abiya Allah hana adé menciptakan manusia, sebahagian leumah IQ, sebahagian kuat IQ. Meunyoe takaji seugelas nyoe, tetapi 'oh watèe desya tanyoe detailkan, ka lé meunan. Ureueng awwalul aqli nyang kuat kecerdasan, lé gobnyan geureumpok ileumèe deungon tiga geumeuhafai, deungon tiga geuibeue, geureumpok ileumèe. Ureueng nyang afdalul aqli leumah ingatan, lé gobnyan geureumpok ileumèe deungon khidmat kepada gurèe. Sama dengan lé geutanyoe meunyoe kira-kira tanyoe kecerdasan otak kuat, belajar beutiga bagah jih. Meunyoe kira-kira geutanyoe ingatan leumah, bèk paksa belajar, pungo. Kiban cit khidmat keu gurèe. Sebanyak-banyak mungkin.